Naimbag nga orasyo manen, papagayam. Ita nga gundaway ket intay man denggen ti tuloy ti maysa manen a pakasaritaan nga inkam napili a itampok ditoy laeng channel tayo, Iloko Love Stories. Ket kasta ngarud, agyamanak iti kanayon nga inkay panagsuporta ken panagdengdengngeg. Awan dakes, kakalak Monica. Kayatko laeng makasalita. Boss. Awan ngarud nasken pagdanagak. Sige, boss. Sika ti makaammo. Agurayak lattan ditoy kotse. Wen, Maximo. Sapay la koma umannukot, Monica, makisalita kaniak. Patiek, no maikkanak gundaway, makisao kenkuana. Malawlawagan ti amin. Ket mamilis nga awan pulos ammok napasamak amana. Siguradok saan makapagkedked, Monica. Isu nasken sisasango Padre Simon, apaman kidawek panagsalitami. Agdiretsoakon ayan, Padre Simon. Diakon agbayag, Ay, pagulas mo, Padre Simon. Kasta met kenka, Monica. Ha? Ne, Mister Wong. Sika met gayam. Padre Simon, agpakada. Monica, mabalin kadi makisalita? Ulay a pagpiit laeng. Sige, Padre, mapanakon. Mabiit laeng, Monica. Mister Wong, saanen. Dimon suroten ni Monica. Padre, apay lapdannak? Saan nga ita ti umno a kanito, Mister Wong. Amangan no imbes a maawatannaka, ket kumaro laeng a guraennaka ni Monica. Ania? Agtalekka kaniak, Mister Wong. Patiem koma ti ibagbagak. Kawawag dagiti taotayo. Ania ti kunada, Bogi? Adda nakitada a sumagmamano a buyot ni Mister Wong iti ili nga ayan dayta. Ania? No kasta ngarud, talaga a kayat a maammoan ni Mister Wong no ayan dagiti buyottayo. Amo. Ngem saan a bale. Saan a makapaalarma dayta a damag. Basta ibagam kadagiti buyottayo nga agannadda. Ket ikagumaanda ti saan nga agpakita kadagiti buyot ni Mister Wong. Agbalaykayo laeng, boss. Sigurado a nagsakit laeng ti nakemyo. Saan bale, Maximo. Addanto met la sabali gundaway. Boss. Agsublitan balay pagnanaedantayo. Kayatko a kinana. Kayatko makapagpanunot nasayaat. Matungpal, boss. Kas nakunakon, saanko pay la kitanan suerte a adda ita ken Don Leon. Ulayek sakto met ayonan gundaway. Sakbay patungpalko amin plano. Naimbag ta simmangpetkan, Monica. Yaya. Kumusta ti napanam? Okay met, Yaya. Idiay met la ayan ni Padre Simon ti napanak. Ammom met nga uray dita la asideg ti napanam, makapadanag latta. Saan kadi? Yaya Ising, addaakon ditoy balay. Awanen ti rumbeng a pagdanagam. Monica. Awan ti dakes a napasamak kaniak. Nakasubliak a sikakaradkan? Sabagay. Ay, mapanka kano idiay ayan ni Mamam. Apay? Ay, diak ammo, balasangko. Basta ti bilinna kaniak, ibagak kenka a mapanka iti ayanna, apaman a makasangpetka. Ania ngata ti kayat ni Mister Wong nga ibaga ken ni Monica? Dayta ti diak ammo, Narding. Saan ngamin nga ikaskaso ni Monica ni Mister Wong. Talaga koma nga ipilit ni Mister Wong ti makisarita kenkuana. Ngem linaptakon. Ta ammok nga amangan no ania ti mapasamak. Ay. Oh, ania manen ti pampanunotem, Narding? Awan ti umno. Ngem agparparikna kaniak a makatulong ni Monica. Adda itaka manen. Tunggal adda ibagak kenka, kanayon a kasta ti ibagam. Simon, ammom met no kasano ti trabaho ti maysa a pulis. Amin a posibilidad, nasken a tukmaak. tapno makakalapak laeng iti impormasion. Maawatak, Narding. Ngem kas iti kanayon nga ibagak kenka, agannadka laeng. Ta amangan ketdi no ania ti mapasamak. Kumusta ti napanam, iha? Okay met, Papa. Awan ti dakes a napasamak. Monica, saan a gapu ta palpalubosanka nga agmaymaysa a rummuar, ket awanen ti pegkat. Laglagipem koma nga agingga nga adda ni Mister Wong, adda latta pegkat. Tandaanak a kanayon dayta, Papa. Agyamanak iti palagip. Wen gayam, nagsaritakayo kadin ken ni Mamam? Addan sa ngamin ibagana kenka ket? Wen, Papa. Nalpasen. Addan sa ketdi sekretoyo nga agina. Ania dayta? Ala ni Papa. Ania koma ti sekretomi? Ania ngay ti ammok, iha? Awan, Papa. Adda la imbagana kaniak. Dayta laeng. Napintas napanunotko, saan kadi, Maximo? Wen, boss. Makatulong dayta. Sigurado ngamin a adda mangpalpaliiw kadagiti taotayo. Isu kasapulantayo taktika. Boss. Isu ibagam kadagiti tinalekmo tao. Ituloyda laeng agsapul. Ngem dagiti dadduma, agtalinaedda laeng ayanda. Kinapudnona, boss. Madaman nga agsawsawar kadagiti kabangiba nga ili dagiti buyottayo. Agpaspasarakda, bareng adda maammoanda. Diak koma kayat kabangibang ili papananda. Ket tapno awan met maibagbagam, sige, imanukotak. Agpaspasaraktayo laeng, boss. Saan a bale, ta tallo laeng nga aldaw ti imbilinko kadagiti taotayo a panagsawarda iti kabangibang nga ili. Ala, basta kayatko, makakalaptayo impormasion. Ammom met siguro no apay. Wen, boss. Dika agdanag, ta talaga kasta ti yawagko kadagiti taotayo. Mama, apay a sapsapulem ni Papa? Awan met ngamin idiay siledmi, iha. Ti ammok ket napan itayen idiay. Adda iti ayan ni Mang Bogie, Mama. Agsasaritada. Ha? Addan sa ibilbilinna? Unayen aya ni Papam. Imbagak la ngaruden kenkuana a saan pay unay nga agdandanag, ngem natangken ti ulona. Unayka la ketdin aya, Mama. Ti nasayaat, innak ayaban ni Papa, ta ibagak kenkuana a sapsapulek. Masdaawak kenka, ma'am. Itay, inapuram nga aginanan ni Sir. Ngem ita, sika met ti adda pay laeng ditoy salas. Diak ngamin makaturog, Ising. Diak ammo no apay. Ma'am Chona, amangan no adda met parikutmo. Awan met ketdi. Ngem maamirisko nga agpayso ti kuna ni Leon. Nagpamarangak laeng a saanak a mabuteng maipapan iti inaramidko ken ni Mister Wong. Ngem ti kinapudnona ket madanaganak. Ha? Dayta ti agpayso, Ising. Diak ngamin kayat nga agdanag kaniak ni Leon. Ta ammom metten, saan pay la a naimbagan iti husto ti asawak. Ay, siguro, ma'am, kasayaatan no kanayonka pay laeng nga agpakuyog ken ni Bogie iti sadinoman a papanam. Dayta laeng ti ammok a pamuspusan tapno makasiguradokayo. Kas iti sigud, Padre, addaak manen. Mister Wong. Kayatko met a kiddaw dispensa, impakitak idi kalman. Sapay la koma ta saanmo ikkan sabali kaipapanan panangpilitko koma Monica makisarita kaniak. Ladingitek met no linapdanka a mangsurot ken ni Monica idi kalman, Mister Wong. Nadlawko ngamin a talaga a saan a kayat ni Monica ti makisarita kenka. Amangan kunak no mangparnuay laeng iti nakarkaro a parikut no ipilitmo ti kayatmo. Maawatak, Padre. Ngem, ania koma ngamin ti ibagam kenkuana aya, Mister Wong? Padre, saan limed kenka nagbalinkami nasinged, Monica. Nangluna panangtulongmi kadagiti agkasapulan ditoy San Bartolome. Mister Wong? Kanayon ibagak, awan ammok napasamak ama, Monica. Ammok nasugsogan laeng, Monica. Naimpluensiaan, isu kagulgulanakon. Kastoy laeng ti maibagak, Mister Wong. Nangipiladan iti kaso. Nagkontrademandaka met. Amangan no nakarkaro nga agbalin a komplikado ti amin no ipilitmo ti umasideg ken ni Monica wenno iti uray asino kadakuada. Padre. Bay-am a ti linteg ti mangpaneknek a talaga nga inosenteka, Mister Wong. Ulitek, balakadko laeng dayta. Ket dakkel a pagyamanak no bilang ta dumngegka kaniak. Nagsapakan nga immay ditoy opisina, Hepe. Adda kadi napateg nga ibagam? Mayora, kayatko laeng a maammuam a kinasaritanak ni Mister Wong maipapan iti panangbayabaymi kenka idi pinaisardengmo ti pannakatarimaan ti restaurantna. Ania ngay ti parikut dita? Awan ti parikut, Mayora. Ngem kas hepe ti pulisia, agpapaayak iti babaenyo. Rumbeng la nga ibagak kadakayo ti pannakisarita kaniak ni Mister Wong. Saan kadi? Sabagay met ketdi a. Sapay la koma ta saandak a kagura. Saan, Hepe. Ania koma gapu a guraenka? Agyamanak ngarud, Mayora. Ala ngaruden, agpakadaakon. Sige, Hepe. Ket agyamanak iti impormasion. Awan aniamanna, Mayora. Alaek ti panagtalek ni Mayora. Patiek nga adda ti maduktalak no naan-anayton ti panagtalekna kaniak. No nasapsapaka la siguro nga immay, Narding, nalabit a nagranakayo koma ken ni Mister Wong. Talaga nga awan ti paliana nga umay ditoy, tunggal agsapa. Wen ngarud. Ngem, ammom, Narding, iti kas ken ni Mister Wong nga adda pagdaldalananna, husto laeng ti ar-aramidenna. Simon. No kasdiay nga addaka iti tengnga ti nadagsen a pannubok, awan ti sabali a pagkamangam no saan a ti Dios. Dayta koma a kanayon ti laglagipem, Narding. Ne, Monica, apay a kasta ti diarmo ita, iha? Saanka a naragsak? Ha? Iha, adda kadi parikutmo? Awan met, Papa. Ania koma ngay? Maikawak ngamin, iha. Saanak a nairuam a makitkitaka a kasta. Iti ngamin kallabes, kanayonka a naragsak. Sika ti mangan-andingay kaniak. Papa, awan ti parikutko. Aniaka kadi? Malaksid laengen no sika ti mangipaay iti parikut. Apay koma nga aramidek dayta ngay? Met la gayam. Dika ngarud agdanag, Papa. Siguradoka, iha? Ay, diak kayat a malmaldayka. Wen kadi, Papa. Sika ngay? Kumustan ti riknam, Papa? Awanen ti rumbeng a pagdanagam kaniak. Naimbagakon. Kabaelakon ti bagik. Ket sika ti makagapu no apay a nadaras ti panagrecoverko, iha. Dinak ngamin binaybay-an. Ania koma ngamin a gapu a baybay-ankayo, Papa? Iha, agyamanak kenka. Adda itaka manen, Papa. Mamin-ano kadi a nasken a pagyamanannak? Agingga't sibibiagak, iha. Ket agyamanak kenka. Patpatgenka unay. Baliknak, saanko latta a maala simpatia, Padre Simon. Ngem uray kasano, dayawek latta met, ta ammonak salanayen no kasdiay agkamangak kenkuana. Anusak inaldaw mapan simpaan tapno maipaneknekko, Padre Simon. Talaga inosenteak napasamak, Don Leon. Ha? Ayup daydiay, Don Leon. Talaga tuso. Ngem saanko itullok. Boss! Addaka gayamen, Maximo. Kumusta paknam? Kamaudiananna, boss. Adda napintas a damag. Ha? Ania kayatmo sawen, Maximo? Ania dayta napintas damag? Husto ti atapko, boss. Adda iti kabangibang nga ili dagiti buyot ni Don Leon. Ania? Dayta ti inyawag dagiti taotayo a binilinko nga agsawar iti kabangibang nga ili. Ti ayup, Don Leon. Talaga tuso. Diak la impagarup maituledna papanawen ditoy San Bartolome buyotna. Natalek, boss. Ta ammona a no adda dakes a mapasamak, sika lattan ti pagballatekan ti amin, boss. Ha? Wen nga agpayso, ania? Oh, talaga ayup daydiay, Don Leon. Talaga tuso! Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Pudno a saan pay la a napunas a namimpinsan ti panagatapko ken ni Papa. Ngem saanko a mapaglibakan ti bagik. Naragsakak iti ipakpakita ita kaniak ti amak. Sapay la koma ta agnanayonen a kasdiay ni Papa. Saan koma. Monica, balasangko. Oh, Yaya Ising, apay? Birbirokennaka ni Papam. Ha? Apay kano? Diak ammo, balasangko. Basta birbirokennaka met. O sige, mapanak iti ayanna, Yaya. Agyamanak. Kayatmo a sawen, agingga ita, dimo pay nakasarita ni Monica? Saan pay, Simon. Tumaytaymingak. Ta amangan no dakes ketdi ti ibunga ti amin no agdarasudosak. Narding. Diak kayat ti agbiddut. Diak kayat ti agkammali. Isu a rumbeng la a sigurado ti amin nga iwayatko nga addang. Sabagay, patiek a kabaelam dayta, Narding. Am-ammokan. Simon. Sapay la koma ta agballigika iti planom. Ket sapay la koma ta pumayso ti kunam a dakkel ti maitulong ti planom tapno masulbar ti am. Nagawidka met, Jonah? Awan kadin ti napateg nga aramidem idiay munisipio? Adu pay ti nasken nga asikasuek idiay, Leon. Ngem nagawidak ta kayatka a makasarita iti personal. Maipapan iti ania? Kayatko a maammuan no ania ti kabaelan nga aramiden ni Mister Wong. Ibagam koma kaniak, Leon. Nakitam met ti inaramidna kaniak iti likudan ti pannakisosiok kenkuana iti negosio. Ket nakarkaro pay ngem iti inaramidna kaniak ti kabaelanna nga aramiden. Ania? Dayta ti agpayso, Jonah. Apay aya ngamin? Kinasaritanak ngamin ni Hepe. Maipapan iti ania? Dumngegka. Ibagak kenka, Leon. Sika mismo kayatko mangitaulo kadagiti mangtila kadagiti tao, Don Leon. Nagpakni kabangibang ili, Maximo. Matungpal, boss. Diak kayat agmintiska. Ti kayatko, ulay maysa wenno dua laeng mapatayyo kadakuada. Basta sigurado saandakayo mailasin. Sige, boss. Ket tapno sigurado, siak pay laeng ti agtignay. Mangikuyogak laeng iti dua a kaduak nga agpaay a lookout ken backup-ko. Sika makaammo, Maximo. Ti importante, maipatungpalmo kayatko mapasamak. Ket sapay la koma, ta iti daytoy gundaway, saankan pumalpak. Tapno ulay kaskasano, makabalesak met, Don Leon. Ammok lattan, Ma'am Jonah. Adda ti parikut, isu a nagawidkan. Ising. Kabisadokan, ma'am. Ammok no kasano a baklayem ti parikut. Ngem panagkunak, ket saan a sinsinan ti parikutmo ita. Aklonek, medyo maamakak ngamin. Ha? Ne, apay ngamin, ma'am? Ni Mister Wong ti parikutko. Ania? Apay ngamin, ma'am? Ania ti maipapan ken ni Mister Wong? Marikriknak nga adda met sabali a planona tapno makabales. Gapu iti panangipasardengko iti pannakatarimaan ti restaurantna. Naimbag, nadanonka ditoy simbaan, Padre. Ania ti maipaayko, Mister Wong? Kas iti sigud, kas iti nakailuamak, addaak manen ditoy tapno dumngeg kadagiti pammakaam. Mister Wong? Ammom met no ania pagtaltalanak ita, saan kadi? Ammom no ania mapaspasamak kaniak a gapuanan laeng maymaysa a tao. Mister Wong, panagkunak, saanka a maikkan iti talinayd ti rikna ken panunot no nagari metten iti barukongmo ti gura. Ha? No kayatmo a magun-od ti naan-anay a talna ken talinayd ti pakinakem, sursuroem koma ngarud ti mamakawan. Dayta ngarud makagapu. Isu nga uray ania mapaspasamak, ananusak umay ditoy, Padre. Mister Wong. Kayatko mamakawan. Isu laksid lumlumsek gula barukongko. Kayatko latta agbiag, naulimek. Ti mangabaluanan iti laksid panangilupit-lupit kaniak pada tao. Isu pangaasim, Padre. Anusannak koma a bagbagaan. Dinak koma baybay-an. No kasta gayam ti mangburburibor kenka, Mama, panagkunak ket rumbeng la a makibiangak. Ammom a saanka a palubosan a makibiang, iha. Mama. Diak la ketdi itulok nga adda dakes a mapasamak. Nangruna kenka. Apay ngamin nga amkenyo nga adda dakes a mapasamak kaniak, Mama? Gapu ta ammokon no ania ti kabaelan nga aramiden ni Mister Wong. Panunotem laengen ti inaramidna iti amam. Diak la ketdi itulok a pagaramidannaka met iti dakes iti maikaniwas. Isu a pangngaasim, iha. Saanka koma a makibiang iti daytoy a banag. Pangngaasim, saanka koma nga agaramid iti banag a diak ammo. Mama. Ikarim kaniak dayta, iha. Pangngaasim koma. Iti kastoy a langak ita, saandak la ketdi a mailasin. Manglimlimuak tapno maipatungpalko ti bilin ni boss. Isu a nasken nga agballigiak. Asino koma ti mangipagarup a siak ni Maximo? Umay-ayon kaniak ti gundaway, a. Buyot ni Don Leon dagiti dimteng. Panagkunak, ket saanak a marigatan a mangipatungpal iti plano iti kaaddak ditoy kabangibangay. Ha? Surotek dagita, ket paliiwek ti tignayda. Kasla serioso met ti saritaanyo itay ken ni Monica, Ma'am Chona. Binagbagaak ni Monica, Ising. Ha? Apay, ma'am? Amkek ngamin nga amangan no ania manen ti aramidenna. Nasaok ngamin kenkuana ti maipapan iti parikutko ken ni Mister Wong. Ket nakunana a kasayaatan kano no mangiwayat iti addang. Ay na, ma'am, delikado dayta. Isu ngarud a binagbagaak. Pinaritak ni Monica, ta saan a rumbeng a mairamraman iti daytoy. Narigaten. Amangan no ania pay ti mapasamak kenkuana. Dayta ngarud ket. Ne, Ising, asino ti rimmuar? Ne, diak ammo, ma'am. Mabiit laeng ta innak ammoen. Siguraduem amin, Maximo. Amangan mapaayka manen. Saan, boss. Sigurado a maipatungpalko iti nasayaat daytoy a misionko ita. Nasayaat no kasta. Kas nakunakon, rumbeng la agballigika. Tapno uray kaskasano, makabalestayo, Don Leon. Agtalekka kaniak, boss. Dakkel panagtalekko kenka, Maximo. Saanka bilinen no saanak agtalek kenka. Agyamanak no kasta, boss. Sige ngarud, boss. Baliwakto ti umawag. Bye. Bye. Don Leon, kas nakunakon, saan amin kundaway, sika lattan aglaglagsak. Saanak maag, tapno itultulokko lattan sika laeng nga ay-ayonan kundaway. Saan mabalin kasta! Ania met ni Papa? Pagdandanagannak. Sadino ngay ti napananda ken ni Bugi? Diak met ammo, Mama. Dinak met binagaan ni Papa. Naklaatak la ngaruden iti imbagayo a rimmuar da Papa ken Bugi. Ay. Pinadasyo kadin nga inawagan, Mama? Saan pay, iha. Siak laengen ti umawag kenkuana. Ammoak no sadino ti papananda. Don Leon, isu ngarud nga imbagak ken ni Mayora ti pannakisarita kaniak ni Mister Wong. Ta adda met amakko nga amangan no ania ti planplanuenna. Hepe Salvador. Nadlawko ngamin a saan a sinsinan a negosiante laeng ni Mister Wong. Nakunakon, Hepe, nagbiddutak a nakisosio kenkuana idi. Isu nga apaman a nawayawayaanak idi nakidnapak, inaramidkon ti rumbeng, ket nagbabawiakon kas kasosio ni Mister Wong. Don Leon? Saan a rumbeng nga agtalekak kenkuana. Ayup ni Mister Wong. Traidor daydiay. Maragdakdakes. Masmasdaawak laeng, Don Leon. Iti laksid ti kasdiay a napasamak kenka, apay ngata a natalekka pay laeng a rumrummuar a dakayo laeng ken ni Bugi ti agkuykuyog? Dimo koma ikkan iti sabali a kaipapanan ti nasaritak, Don Leon. Ta kas iti nakunakon, masmasdaawak laeng. Ania, iha? Naawagam kadin ni Papam? Saanko a makontak ti cellphone-na, Mama. Ania? Naka-off ti cellphone-na. Ay, ania met ni Papam? Ammona met a nalakaak nga agdandanag. Ngem apay a rimmuar a saan a nagpakpakada? Mama. Ni Bugi, isu ti awagam, iha. Wen nga agpayso. Mabit laeng. Saan a rumbeng nga agtalekkayo lattan ken ni Hepe. Ammoyo met, pannakabagi ti linteg daydiay a Hepe Salvador. Wen ngarud, talaga a saanak a nakasungbat a dagus iti kasdiay a saludsodna itay. Naimbag laeng ta nagkurre a dagus ti panunotko. Ket kampay idi, nariknak a simmakit ti sugatko nga uray no agdadata a nagimbagen. Amo. Nasirib a talaga daydiay a Hepe Salvador. Dayta ti nadlawko kenkuana. Saan a rumbeng a tagibassiten ti kabaelanna, ta amangan no ania ketdi ti mapasamak. Pudno dayta, amo. Narigaten. Amangan no mamaysaannatayo ni Hepe Salvador. Ket no ania pay ti mapasamak. Ne. Adda umaw-awag kenka, Bugi. Mabiit laeng, amo, ta sungbatak. Hello? Ania? Kasano a napasamak dayta? Apayen, Bugi? Asino dayta nga umaw-awag? Amo, ti binilinko a buyottayo. Agsiputkayo a naimbag. Agalibtakkayo. Ammoenyo no asino ti kabusor. Bye. Ania ti napasamak, Bugi? Ania ti inyawag ti taotayo? Amo, dua kano a kakaduada ti napapatay iti ili nga ayan dayta. Ania? Ni Mister Wong, isu la ketdi ti makagapu. Amo. Nasaom kaniak a naiyawag dagiti buyottayo nga adda tattao ni Mister Wong a nasiputanda nga agbasakbasak idiay. Saan kadi? Wen, amo. Sigurado ngarud, Bugi. Aramidda daydiay. Awanen ti sabali pay. Ala, pagandaremon ti lugan, Bugi. Agsublitan idiay mansion. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo? Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode. Isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Saanko met a makontak ni Mang Bogie, Mama. Busy ti cellphone-na. Ay, unayen. Napnapanandan ken ni Papam. Mama. Ania metten ti kastoy? Madanaganak iti mapaspasamak, iha. Ti nasayaat, aguraytayo pay biit. Amangan no agsublida met laeng. Ngem no saanda nga agsubli, datan a mismo ti mangsapul kadakuada. Ha? Wen, Mama. Isu a dikan agdanag. No kasapulan a rumuarta, aramidenta. Ti napateg, maammoanta no sadino ti ayan da Papa. Kaskasdaaw man, Narding. Ti ania, Simon? Ni Don Leon. Napan iti ayanmo. Ni met Mister Wong. Kanayon nga umay ditoy ayanko. Ha? Sabagay, madlawko met a kasapulan ni Mister Wong ti mangandingay kenkuana. Isu siguro a kanayon a sumarungkar ditoy simbaan. Gapu ta kas iti nakunanan kaniak, pakaragsakanna dagiti maibalbalakadko kenkuana. Maawatakon ti kayatmo a sawen, Simon. Masdaawka, ta siak a kanayon ita ti kasarita ni Don Leon. Ket sika met a kanayon ti pagkamangan ni Mister Wong. Dayta ngarud ket, saan a mailibak kadagiti taga-San Bartolome a nasingedtan. Ket no madlawda ti ar-aramiden da Don Leon ken Mister Wong, posible nga adda sabali a panunotenda. Panunotenda ti aniaman a kayatda a panunoten, Simon. Basta data, ar-aramidenta laeng ti rumbeng. Awan ti kanunonganta kadakuada. Saan kadi? Talaga met, Narding. Ket uray siguro no mapaneknekan pay a sibabasol ni Mister Wong, saanak latta nga agpangadua a mangbalakad kenkuana no bilang ta umay agkamang kaniak ket agkiddaw iti pammagbagak. Maminsan, Leon, agpakadaka met a. Pasensiakan, Chona. Ngem awan ti dakes nga inaramidko. Napanak la nagpakaasi ken ni Hepe Salvador. Ha? Ania ti impakaasim ken ni Hepe? Kiniddawko a sapay la koma ta agalirtota. Diak ngamin kayat nga adda dakes a mapasamak kenka, Chona. Isu a kiniddawko ken ni Hepe a mabantayanka koma bayat ti kaaddam idiay munisipio. Leon. Kas iti nakunakon kenka, Chona, delikado a tao ni Mister Wong. Kabaelanna nga aramiden ti aniaman a kayatna. Kabaelanna nga ipatungpal ti aniaman a planona. Kas makitam met, indarumtayon gapu iti napasamak kaniak. Ngem gapu iti koneksionna, saan pay laeng nga nakembag. Makapagmarmarangmang pay laeng nga uray nadagsenen a krimen ti inaramidna kaniak. Malaksid adda napapataymo. Ania pay napintas damag insangpetmo para kaniak, Maximo? Boss, sigurado a naalarma dagiti buyot ni Don Leon. Ket mamatiak a nagipulongdan ken ni Don Leon. Nasayaat met no makagteng ken ni Don Leon a pasamak. Talaga kayatko maammoan a dagus tapno agdanag. Boss. Saan mabalin ilatan Don Leon a yayawnan, Kontaway? Boss. Ania pay naduktalanyo idiay kabangibang ili? Adda taotayo a binilinko nga agbati idiay tapno agsukimat, boss. Isuda ti mangammo no ania pay ti saantayo nga ammo. Kasayaatan dayta. Nasken maduktalantayo no ania pay dagiti ilimlimet kadatayo, Don Leon. Iti kasta, makakalaptayo impormasion ket maammoantayo no ania pagkapsutanna. Nakakemmeg dagiti buyottayo iti tao ni Mister Wong. Ania? Dayta ti agpayso, amo. Ania ti kayatmo nga aramidenda kenkuana? Ania pay koma? Iyawagmo a likidarendan. Matungpal, amo. Kalpasan a malikidar, adda kayatko nga aramidenta. Ania dayta, amo? Ibagam koma. Denggem, Pogi. Ta isu met laeng ti iyawagmo kadakuada. Patiek a mangirnad ni Mister Wong apaman a makadanon kenkuana ti kayatko a mapasamak. Adalemen ti rabii, Monica. Ngem nakariingka pay laeng. Diak pay la ngamin makaturog, Yayang. Ania manen aya ti mangburburibur iti panunotmo, balasangko? Awan met ketdi. Isuna laeng ta talaga a saanak pay nga agtuglap. Diak ngarud maawatan ti riknak ita. Sika, Yaya, apay a nakariingka pay laeng? Ay, diak man ammo. Uray siak, diak makaturog. Makitam, Yaya? Uray gayam sika, ket kastaka met laeng. Isu a rimmuarak iti siledko, ta saanak pay la ngamin a makaturog. Boss? Kayatko agselebrar, Maximo. Ta maliknak ngamin manglogin, ay-ayonanak kuntaway. Kunakto met ngamin kenka, saan nga iti amin kanito, ni lattan Don Leon ayonan suerte. Manglugi met ita no umayon kaniak kasta. Ket siguradoak, nakalkalo pay, ngem dagiti sinaglapko, malamanan, Don Leon. Boss, ipalagip laeng. Saan a sinsinan a kabusor ni Don Leon. Adu ti kabaelanna nga aramiden. Adu ti koneksionna. Boss? Sika ketdi met, Maximo. Patienak koma. Malikliknak, mabaliktad a situasion. Sigurado ita, kakonsabustayon, kasat. Ising. Ne, ma'am, dakayo met gayam. Nakasukatkayo metten, ma'am. Masapak a mapan idiay munisipio. Kasta kadi, ma'am. Ay, apag-isu ngarud, agarmusarkayo pay. Saan a bale ta nakalutoakon. Alaman ngarud, Ising. Ni Sir Leon ngay, ma'am? Nakaturog kadi pay? Nakaturog pay. Saankon a riniing. Ala, aggiddandanto ngaruden ken ni Monica, ma'am. Wen, Ising. Ala ngaruden, ma'am. Agtugawkayon iti sango ti lamisaan, ta idasarankayo. Nagmayat ti rikna no kastoy nga agsapa. Makapabang-at. Agurayka. Ania diay adda iti gate ti simbaan? Innak man ketdi kitaen. Adda ngata nakaibati dita? Wenno naigagara ketdi a nabati? Agurayka. Amangan no bomba ketdi met dayta. Ti nasayaat, saanko pay a kutkutien. Awagak ni Narding. Nasapa gayam a rimmuar ni Mama? Adu ngamin ti nasken nga asikasuenna idiay munisipio, Papa. Ay, saan a bale. Ta adda met ni Bogie a mangbantay kenkuana. Ken mamatiak a tungpalen ni Hepe Salvador ti kunana a pabantayanna ni Mamam. Papa, saan a rumbeng nga agdanagka a kanayon. Mamatiak nga awan ti dakes a mapasamak ken ni Mama. Sapay la koma, iha. Diak kayat nga adda dakes a mapasamak iti uray asinoman kadakayo. Saan a balen a siak ti maisagmak. Basta saan a dakayo. Adda itaka manen, Papa. Awan ti dakes a mapasamak iti uray asino kadatayo. Isu a saan koma a ti napampanunot. Kaano a nakitam daytoy a naisupot a regalo, Simon? Itay laeng, Narding. Itay rimmuarak ditoy sango ti simbaan, nadlawkon dayta nga adda iti sango ti gate ti simbaan. Isu nga inawaganka a dagus ta maamakak. Ay, naipanagan ken ni Mister Wong daytoy a regalo a naglaon iti saan a nasayaat a banag. Dayta ngarud ket, Narding. Panagkunam kadi, ket nasken? Simon, di met inaldaw nga umay ditoy ni Mister Wong. Wen, Narding. Madamdama laeng. Sigurado nga addan daydiay. Nasken a makasaritak ni Mr. Wong maipapan iti nasarakantayo ditoy sango ti simbaan a nairanta la ketdi a para kenkuana. Panagkunak ket adda manen dakes a mapaspasamak, Leon. Kasla adda ngamin pakakumikuman dagiti pulis. Di nakabaika ti inikkan iti impormasion ni Hepe Salvador? Saan pay ngarud. Jonah, nasken a maammuam no ania ti mapaspasamak. Kalpasanna, pakaammuannak met a dagus. Leon. Nasken a maammuak no ania ti pakakumikuman dagiti pulis. Ha? Naawatam kadi, Jonah? Wen. Ala ngarud, awagankanto manen. Bye. Apay a kasdiay ni Leon? Apay a kayatna a maammuan no ania ti mapaspasamak? Kayat kadi a sawen dayta nga adda latta ti nalimed nga ar-aramiden ni Leon? Ay, Diosko. Ania man ngatan ti pampanunoten ti asawak? Ania ti planona? Ania ngamin diay inyawag ni Mama, Papa? Apay a kasla agparikutka kalpasan ti panagsaritayo? Awan met ketdi, Monica. Dika makapaglibak kaniak, Papa. Ammok no adda ti parikut wenno awan. Iha, pampanunotek laeng ti karadkad ti inam. Madanaganak, napeggad ti situasion ita. Papa. Mabutengak iti aniaman a pampanunoten ni Mr. Wong. Ammom, Papa. Diak pulos impagarup a kasdiay gayam ni Mr. Wong. Imbagak metten kenka idi damo pay laeng, iha. Manangallilaw ni Mr. Wong. Tuso daydiay a tao. Adu ti kabaelanna nga aramiden. Isu a dika madanagan, Monica. Okay-ak laeng, saan a rumbeng a pagparikutannak. Ania kayat sawen daytoy, Hepe? Apay kuna Padre Simon, data lumbeng agsarita? Mr. Wong. Hepe, ania kadi mapaspasamak? Adda kadi basolko, isu kayatnak makasarita? Mr. Wong, adda nangibati iti sagut iti sango ti simbaan. Para kenka ti nasao a sagut. Ha? Ania sagut? Ania kadi kayat sawen, Hepe? Mabalin kadi, saanka koma nagpalpalikaw pay? Ay. Adda ita ti sagut para kenka, Mr. Wong. Kitaem. Ha? Oh, ania linaon dayta karton, Hepe? Ken asino naggapuan daytoy sagut? Isu ngarud nga inur-uraydaka. Sigurado nga adda ti maibagam. Ala, kitaem no ania ti linaon dayta a sagut. Sige, Hepe. Ha? Ha? Ulo tao! Am-ammom kadi no asino dayta, Mr. Wong? Ha? Kasarsaritaka, Mr. Wong. Am-ammom kadi no asino dayta? Mamatiak nga am-ammom dayta. Ta apay a sika ti nangisagutanda. Saanko a maammo dayta tao, Hepe. Ket no asino man nangted kaniak iti dayta, nalabit, kayatnak la butbutngen. Kasta? Apay a kayatnaka a butbutngen? Ha? Ha? Hepe Salvador, sika pulis, saan kadi? Sika lumbeng agtignay tapno maammoanyo no asino a kinulo dayta. Aramidem trabahom, ta sika ket ngarud pulis. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo? Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipanubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Ti ayup, Don Leon. Pinalesnak dagus gapu panangpapataytayo buyotna. Ania ti kayatmo a sawen, boss? Maysa a buyottayo pinatayda met. Ania? Dayta agpayso, Maximo. Boss, ania kadi a talaga ti napasamak idiay simbaan? Apay nga adda idiay dagiti pulis? Ibagakto kenka amin. Apaman, makasangpetta idiay balay. Ammom, Monica, nadlawko met ti sabali a diar ni papam. Kunakto met ngamin a saan laeng a siak ti nakadlaw, Yaya. Ania ngamin aya ti napasamak? Dina kayat nga ibaga. Basta ti kunana laeng, madanagan kano maipapan ken ni Mama. Ha? Dayta laeng ti imbagana kaniak. Awanen sabali pay. Sabagay, talaga ngamin a napeggad ti situasion ita, balasangko. Isu siguro a kasdiay ti nakuna kenka ni papam. Ania ti panagkunam, Narding? Ania ti nadlawmo ken ni Mister Wong? Saanak pay a sigurado, Simon. Narigat a siruken no ania talaga ti ugalina. Ania? Ngem maymaysa ti masiguradok. Am-ammona la ketdi no asino diay naikarton nga insagutda kenkuana. Ania? Dayta ti agpayso. Nakitak ti reaksionna itay nakitana ti regalo. Am-ammona la ketdi no asino ti biktima. Sinaludsodmo koman a? Dinamagko ngem naglibak. Dina kano am-ammo. Ania? Dayta ti agpayso, Simon. Isu a nasken a paliiwen a naimbag ni Mister Wong. Bugi, mabalin met nga uray iti ruar ti opisinak ti pagtalinaedam ket. Mayora. Pasensiakan a, ngem saanak ngamin a nairuam nga adda tao ditoy opisinak. Kitaem diay sekretariak. Adda laeng dita ruar ti opisina. Pasensiakan, Mayora. Sige, ditaak laengen ruar. Ania la ketdi ni Bugi? Gapu ta imbilin ni Leon a kanayon a bantayannak, dina metten kayat a maisinaak iti imatangna. Ay, maawatak met ketdi. Sigurado ngamin nga isu ti agikaro ken ni Leon no bilang ta adda ti dakes a mapasamak kaniak. Ulo ni Randy daytoy adda iti ladawan iti cellphone mo, boss. Dayta makagapu no apay adda dagiti pulis simpaan. Nasalakan kano, Padre Simon, dayta itay agsapa idiay sango simpaan. Naipanakan kaniak ni Carlo. Isu siak nagdamagan, Hepe Salvador. Ay, isu met la gayam a saanen a makontak pay ti cellphone ni Rante. Ammo la ketdi Don Leon a taotayo, Lante. Isu kasdiay inaramidda. Boss. Tuso talaga daydiay, Don Leon. Saan a ikaso da Hepe Salvador pannakapapatay buyotda Don Leon gapu napasamak sabali nga ili. Ngem ita, nangpalnuayda manen sabali palikot para kaniak ti pannakapapatay buyottayo. Gapu insagutda pay kaniak ulona. Ania ti aramidentayo ita, boss? Ah, diak pay ammo, Maximo. Nakiluisipko ita. Diak ammo ania lumbeng a aramidek. Immaykami manen ditoy simbaan ken ni Monica, Padre Simon. Pakaragsakak dayta, Don Leon. Adda nadlawko, Padre. Ania dayta, Don Leon? Adda met sumagmamano a pulis ditoy simbaan. Adda kadi dakes a napasamak ditoy? Itay ngamin agsapa, adda nasarakak a regalo iti sango ti simbaan. Ket para ken ni Mister Wong ti nasao a regalo. Ay, naimbag pay daydiay a Judas, ta adda pay la makalagip a mangregalo kenkuana. Ulo ti tao ti insagutda kenkuana, Don Leon. Ania? Ulo ti tao? Dayta ti agpayso. Isu a dagiti pulis a nasangpetanyo ditoy ket dagita dagiti binilin ni Hepe nga agsapul iti dadduma pay a lead tapno maammoanda no asino ti naggapuan daydiay a sagut ken no asino daydiay. Kunam a kaduam ni Papam, ngem apay a siksika met ti immay ditoy opisinak, iha? Dimmaw-as ni Papa iti ayan ni Hepe Salvador, Mama. Kasta kadi. Kagapgapuyo kadi idiay mansion? Saan, Mama. Nagapukami idiay simbaan. Ta idiay ti immuna a napananmi. Ah, kasta gayam. Ammom kadi no ania ti napasamak, Mama? Ania a napasamak ti kayatmo a sawen, iha? Dumngegka, Mama. Ibagak kenka no ania ti naammoanmi ken ni Papa. No saanak nga agbiddut, Hepe, isu daydiay ti lalaki a nangngegko nga agpapaarayat idi addaak pay iti ikut dagiti nangdukot kaniak. Ha? Amangan no dinukotda met laeng daydiay, ket idi saan a nangted dagiti kabagianna iti ransom, pinataydan. Don Leon, naibagam a nangngegmo a dinakamat dagiti nangdukot kenka ti nagan ni Mister Wong. Saan kadi? Wen, Hepe, nalawag a nangngegko. Isu ngarud a nagdarumkami. Ta nawayaakon, saan kadi? No atapem a biktimada met laeng daydiay a nasarakan ni Padre idiay simbaan, apay nga insagutda ken ni Mister Wong daydiay a regalo? Hepe, kasla saanka a pulis. Ha? Ania ti kayatmo a sawen, Don Leon? Naibaskagan ti dakes nga aramid ni Mister Wong. Ket iti klasena a tao, kabaelanna ti mangiwayat iti self-destruction tapno mailiklik laeng ti atap ti kaaduan kenkuana. Ania? Posible dayta, saan kadi, Hepe? Patiek a malawlawaganto met laeng ti amin. Apaman a makakalapkayon iti natibker pay nga ebidensia kontra iti daydiay nga Intsik. Ket idawdawatko a sapay la koma ta mapasamak dayta iti kabiitan a panawen. Uray pay naksayantayo iti tao, saan latta a makapuntos daydiay a Wong, Pogi. Amo. Ti ammona siguro, ket namaysaannakon idi adda pinatayna a buyottayo. Ngem, ania ngay ita, nakarkaron a nagparikut gapu iti inaramidtayo. Wen ngarud, amo. Ti ammona siguro, ket mabutbutengnatayo gapu iti inaramidda kadagiti buyottayo. In-inut a madadael ni Mister Wong. Agingga nga isunton a mismo ti sumuko, ket dinanton almanen pay ti makikompetensia kaniak. Amo. Kas iti nakunakon, Pogi, saan a siak ti subsubokenna. No kabaelanna ti agsakripisio iti sanikuana tapno mapadakesnak, siak, kabaelak nga isakripisio ti bagik tapno mapukaw dagiti kakompetensiak iti negosio. Awan ti ammok no maipapan kadagita a bambanag, Narding. Isu a diak la unay maawatan ti maipapan iti ibagbagam nga insawang ni Don Leon. Simon. Ti laeng ammok, rumbeng la a madusa no asinoman ti nangisagut iti kasdiay ken ni Mister Wong. Ta agdadata a nakaam-ames a krimen ti inaramidda. Ti rigatna, saan pay la a masinuno no asino ken no ania talaga ti motibo ti suspek. Narding. No am-ammo koma ni Mister Wong daydiay a biktima, nalaklaka koma a magna ti imbestigasion, ta addan pamalpalatpatanmi. Kasta kadi? Wen a. Nalaka la a marugianmi ti imbestigasion no am-ammo ni Mister Wong diay biktima. Ngem gapu ta dina met am-ammo, awan ngarud ti maaramidanmi. Kayariganmi ti agsapsapul iti dagum iti ayan dagiti garami. Ti nasayaat, Chona, urayendaka laengen. Aggigiddantayon nga agawid. Kaduak met ni Bugi, saan kadi? Awan ti dakes a mapasamak kaniak. Ammok dayta, ta sigurado a dinaka baybay-an ni Bugi. Isuna laeng, ta umadani metten ti panagawidmo, saan kadi? Wen met ketdi a. No kasta ngarud, urayendakan. Ay, sika ti makaammo, Leon. Ala, idiaykami laeng parking lot, ha? Ah, sige. Sumarunoak a dagus tapno saankayo a masikoran. Isu met la gayam a nabayaganda, ma'am. Inuraydaka gayamen. Kunak ngarud nga uray saanen, ta kaduak met ni Bugi. Ngem impilit met ni Leon. Mayat met ketdi a ta naggigiddankayon a nagawid, Ma'am Chona. Wen, Ising. Ay, wen gayam, ma'am. Nadlawko itay a kasla adda pagsasaritaan dagiti agbambantay ditoy mansion. Kasla adda nadlawda a nagbasakbasak iti asideg. Ania? Dayta ti agpayso, ma'am. Diak la naallingag no ania. Ngem mamatiak nga adda ti nadlawda. Boss. Ulay asino, Maximo. Talaga a bolido, gapu napasamak iti kalapas. Nangluna, ket adda pay la sangsanguak a asunto. Ngem, boss, no talaga koma a kabaelannaka ni Don Leon, nakabaludka koma itan. Dayta diak itulok. Saan mabalin mabaludak. Boss. Ket lumbeng la a kannad, Don Leon. Ta no siakon agtignay, siguradoak saanen pulos makabales pay. Ania? Ha? Am-ammonak, Maximo. Saanak sinsina a tao. No adda kayatko aramiden, talaga ipamuspusak a kenka maipatungpalko. Ammok dayta, boss. Ngem ammom, Maximo, adda planok a aramiden. Ket sika ti ammok makaipatungpal planok. Ania dayta, boss? Ibagam laeng ta nakasaganaak a mangipatungpal. Simple laeng daytoy, Maximo. Kayatko, papettakem mansion dagiti Lucante. Boss? Ngem dika agdanag, ta saan pay ita paaramidko dayta. Ta sigurado, siak madaksan no adda dakes mapasamak pamilia Lucante ita. Pudno dayta, boss. Awanen ti sabali nga atapenda no saan a sika. Isu saan pay la ita panangipatungpalmo kasta planok, Maximo. Agulaytayo napintas kanito. Ket no dumteng dayta, siguradoek, agbabawinto nakaro Don Leon. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Siakon ti makisarita kadakuada maipapan iti nadlaw ni Ising. Amangan no ania nga agpayso daydiayen. Wen man, Leon, madanaganak manen. Saanka nga agdanag, siak ti makaammo. Leon. Sakbay nga adda dakes a mapasamak, agdalanda pay iti rabaw ti bangkayko. Leon. Dayta ti ikarik kenka, Jonah. Saandakayo a basta mapagaramidan iti dakes. Agdalanda nga umuna iti rabaw ti bangkayko. Agyamanak ta immayka a dagus ditoy simbaan, apaman nga inawaganka, Narding. Kunam ngamin nga adda nadlawmo. Ania daydiay? Panagkunak, ket adda dakes a mapasamak. Ania ti kayatmo a sawen? Sakbay nga immawagak kenka, adda grupo ti lallaki a dimmagas ditoy simbaan. Sabali ti nadlawko kadakuada. Nasiputak nga adda armas dagiti kakaduada a nagbati iti luganda. Ania? Dayta ti agpayso, Narding. Isu a madanaganak. Ket mariknak nga adda dakes a mapasamak ditoy San Bartolome. No kasta ngarud, nasken nga agalertokami, Simon. Saan a rumbeng a makaaramid iti maikaniwas dagiti kunam a lallaki. Ania ti napasamak, Pogi? Apay a kellaat a nagsubli ditoy San Bartolome dagiti buyottayo? Segun iti impormasion, amo, adda dakes a plano ni Mister Wong. Isu a binilinko ida. Ania? Dikan sakit ti agpampanunot, Pogi. Ammom met nga adda tension. No masirip ni Mister Wong ti maipapan iti kaadda ita dagiti buyottayo ditoy San Bartolome, Amangan no makapanunot a dagus iti pamuspusan tapno makabales kaniak. Ngem, Apo, naskennak, siguradotayo. Siak ti denggem, Bogi! Bilinem ita met laeng dagiti buyottayo ta pumanawdan. Apo. Agtignaykan! Sakbay a sika ti pagipapasak iti pungtotko, Bogi. Ita met laeng! Ania diay kunam, Maximo? Boss, inyawag dagiti taotayo a nagsubli ditoy San Bartolome dagiti buyot ni Don Leon. Ania? Oh, delikado. Ha? Amangan no adda planplanuan, Don Leon. Isu pagsaganaan buyottayo. Matungpal, boss. Ita met laeng. Awagakon ida. Rabiin, ngem apay a rimmuar pay laeng ni Bogi? Sadino ti nangibaonam kenkuana? Adda dakes a napasamak iti maysa kadagiti talkek iti negosio. Ni Bogi ti binilinko a mapan mangasikaso kenkuana. Kaasi met, ta adayo ti pamiliana. Ha? Ania ti kayatmo a sawen? Nadisgrasia iti motorsiklo. Ania? Dayta ti agpayso. Isu a binilinkon ni Bogi. Saanko a mabalin a baybay-an dagiti mangtultulong kaniak tapno rumang-ay ti negosiok, Jonah. Ammom dayta. Ay, ania ngamin aya ti napasamak? Sigun iti taga-ospital nga immawag kaniak, nakainumsa kano a nagmotor. Daytan ti rigatna no nakainum ti tao nga agmaneho. Uray ania a klase a lugan, delikado a manehuen, nangruna no nakainumka. I repeat, nasken nga agsiputkayo a naimbag. Amangan no makalusot dagiti armado a lallaki nga agaramid iti kalokuan. Over and out. Oh, sapay la koma ta maammoanmi no napanan dagiti armado nga ibagbaga ni Padre Simon. Diak itulok a makaaramidda iti kalokuan. Awagak iti radio ni Mendez. Bareng no adda ketdi naduktalanda kadagiti kakaduana. Saanmon a panunoten no apay a rimmuar ni Bogi, Monica. Masdaawak la ngamin, Yaya Ising. Rabiin, ngem apay a rimmuar pay laeng ni Mang Bogi? Dimon pakariribukan, kunak la ngaruden. Yaya. Amangan no adda met ti importante nga impaaramid kenkuana ni Papam. Isu a kapilitan a rimmuar. Kasta ngata, Yaya? Ania ngay ti ammom? Ngem ania koma ti napateg nga aramidenna idinto ta rabiin? Ay, dayta ti diak ammo. Ti nasayaat, inka ketdin idiay siledmo, balasangko. Aginanakan, ta ne, adalemen ti rabii. Nagpatnag a nagbantaykami, Simon. Ngem awan ti nakitami. Narding. Ngem saankami nga agsardeng. Nasken a maammoanmi no sadino ti ayan dagiti nadlawmo nga armado a lallaki. Narigaten no agaramidda ketdin iti maikaniwas. Amangan no ania ti mapasamak kadagiti agindeg ditoy. Dayta ngarud ti nakabutbuteng, Narding. Kaasi met dagiti mairaman nga inosente no adda ti saan a nasayaat a mapasamak. Saan a bale, nakaalertokami latta. Saanmi nga itulok nga adda dakes a mapasamak. Agyamanak, Narding. Sapay la koma ngarud ta masarakanyo no sadino man ti ayan ita dagiti nakitak a lallaki idi kalman. Sapay la koma ta malapdanyo no aniaman ti saan a nasayaat a planoda. Asino ti nakaammoam iti dayta, iha? Ni Mama, Papa. Nadisgrasia kano ti motor ti talkem a tao iti negosio. Ay, wen ngarud, iha. Kaasi met. Sapay isu la kano ti agtrabtrabaho para iti pamiliana. Kasta kadi, Papa? Wen, iha. Kayatko koma a siak a mismo ti mapan. Ngem ammok a delikado. Apay, Papa? Idiay kabangibang nga ili ti ayanna. Kasta kadi, Papa? Wen, iha. Isu a ni lattan Bogi ti binilinko. Immawag met ketdin ni Bogi. Nakalasat kano metten iti peggad ti talkek a tao. Nasayaat met ngarud no kasta, Papa. O sige, panawankayo pay ditoy. No adda masapulmo, ayabannak laeng. Sige laeng, iha. Ay. Pogi, ania ti napasamak? Apay a dika met la agsublin? Uray umawagka la koma tapno maammuak no ania ti mapaspasamak. To dagiti pulis, boss. Pacheck a saan a makapagmarangmang dagiti buyot ni Don Leon. Saantayo pay la nakasigurado, Maximo. Ania ti kayatmo a sawen, boss? Nasken makita dagiti pulis dagiti buyot, Don Leon, tapno sigurado. Ha? Ngem no saan makita dagiti pulis buyot, Don Leon, awan silbi amin. Narigat met no makibiangtayo, boss. Amangan no mapagpupudotantayo met. Dayta ngarud ket. Isu sapay la koma agballigi ita dagiti pulis. Sapay la koma, aramidenda amin tapno makitada buyot, Don Leon. Siguradoka kadi, Padre Simon? Wen, Mayora. Isu a nakaalerto ita da Narding. Oh. Ammok a madanaganka, Mayora. Ngem panagkunak, ket awan ti rumbeng nga pagdanagam. Saan nga agsardeng da Narding, kunak manen. Kasla narigat ngamin ti agtalek lattan kadagiti pulis, Padre. Ania ti kayatmo a sawen, Mayora? Adun ti napasamak a krimen ditoy San Bartolome. Ngem uray maysa, awan pay a pulos ti nasulbar. Mayora? Adda payen dagiti pasamak iti mismo a presinto. Ngem awan pay a pulos ti naaramidanda. Isu nga agduaduaak, Padre. Ulitek, narigat ti agtalek kadagiti pulis. Ta amangan no kas iti sigud, ket awan manen ti maaramidanda. Apay a kitkitaem da Papam ken Bugi nga agsarsarita, Monica? Kayatko a makasarita ni Mang Bugi. Ha? Kayatko a kumustaan ti tao ni Papa a nadisgrasia. Ammom kadi no ania ti ar-aramidem, Monica? Ania ti kayatmo a sawen, Yaya? Ay, nabalasangko. Napintasen ti linnangenyo kada Papa ken Mamam. Amangan no adda manen rumsua a parikut gapu iti ar-aramidem. Ania? Agpanunotka koma, Monica. Dika agdanag, Yaya. Inadalko ti amin. No mapaneknekak a biddutek, agkiddawak iti pammakawan. Ipasiguradok dayta kenka, Yaya. Imposible nga aglibak kaniak ni Padre Simon, Leon. Imposible nga ibagana ti kasdiay no saan met nga agpayso. Uray pay pudno daydiay, Jonah, saan a rumbeng a madanaganka. Adda proteksiontayo. Diak la ngamin malapdan ti bagik nga agdanag. Siakon ti mangibagbaga kenka. Awan ti rumbeng a pagdanagam. Awanto ti dakes a mapasamak. Ay, sapay la koma ngarud, Leon. Basta agannadka a kanayon. Nangruna ita, ta rimmuarka a siksika laeng. Ngem saan a bale, ta pasukonka laengen ken ni Bugi. Saanen. Kabaelak, dika agdanag. Siguradoka? Wen, Leon. Awan ti dakes a mapasamak kaniak. Kabaelak nga annadan ti bagik. Siguraduanyo nga addakayo laeng iti asideg, Mendez. Madama a palpaliiwek dagiti nasiputak a lallaki. Amangan no dagitoyen dagiti lallaki nga imbaga kaniak ti source ko. Sige, Mendez. Darasenyo. Bye. Agsiputak laeng tapno saanak a maisagmak iti kaaddak ditoy. Ket sapay la koma ta isuda nga agpayson dagitoy. Kellaat a nagkakaribusoda. Delikado daytoy. Amangan no ania ketdi ti mapasamak. Amangan no adda ketdi nakadlaw kaniak. Nakitadak a tatta. Nasken a makirangetak bayat nga ur-urayek da Mendez. Saanak a paabak kadakuada. Idiay ti paglingedak. Diak itulok a maisagmakak. Oops! Dandaniakon. Ngem diak itulok. Granada! Pinutok a dagus. Ket isublik met la kadakuada. Naimbag la ketdin ta nasiputak daydiay a granada. Agarudokak nga umadayo ditoy. Delikadoak la ketdi no agtalinaedak ditoy. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Sika gayam, senyorita. Napanam idi rabii, Mang Bogie? Adda la man ti rabii idi rimmuarka. Adda la inasikasok, senyorita. Ania ti inasikasom iti kastoy nga oras ti rabii? Simmangpet ngamin ti tao a talken ni Papam iti negosio. Napanko sinabat, ta awan ti pagdagusanna ditoy San Bartolome. Kasta kadi, Mang Bogie? Wen, senyorita. Ayan ngayen daydiay a talken ni Papa? Nagawid met laeng, senyorita. Nagawid itayen iti naggapuanna a lugar. Isu a nakasubliak metten ditoy mansion. Delikadoakon. Amangan no maibusanak iti bala. Ngem saanak a sumuko kadagiti kabusor. Nasken a lumabanak. Addan dagiti kakaduak. Patas itan ti laban. Adda napuntaak. Umakarak iti puesto. Nasken a maserrekmi ti bodega nga ayanda. Parmekenmi dagitoy nga armado. Dimi itulok nga agiwarasda iti kinadakes ditoy San Bartolome. Oops! Siak met! Napuntaak. Men! Parmekentayo dagiti kabusor! Open fire! Ania diay kunam, Monica? Panagkunak ket saan a rumbeng nga agtalekak, kunak, Yaya Ising. Ha? Ania ti kayatmo a sawen? Awan, Yaya Ising. Lipatemon ti naibagak kenka. Ne, ania ngata ti kayat a sawen ni Monica? Ania man ngatan ti planplanuenna? Kaudiananna, boss. Natungpalen ti kayatmo a mapasamak. Ania kayatmo sawen, Maximo? Madama ti ranget dagiti pulis kontra kadagiti buyot ni Don Leon. Ania? Kunakto pay ket a maragsakanka, boss. Talaga, Maximo! Manglogin panagmalas, Don Leon. Nasken masiguradotayo ita, agtultuloyen malas sumangpay ken ni Don Leon. Daytan ti ibagbagak kenka, Bogie. Ania ngay ita? Nakarkaron a parikut ti sanguentayo iti kanito nga adda ti maduktalan dagiti pulis. Amo. No apay ngamin a nagpakalaingka a nangpasubli kadagiti buyottayo ditoy? Pasensiakan, amo. Nagdanagak ngamin. Diak kayat a maikkan iti gundaway ni Mister Wong nga agaramid iti pagparikutantayo. Ngem nakarkaron a parikut ti posible nga ibunga ti ranget a mapaspasamak ita. Amo. Iti kanito nga adda nakarkaro a parikut a rumsua gapu iti mapaspasamak a ranget ita, agaluadka kaniak, Bogie. Tandaanam dayta! Nasilat met dagiti karangrangitmi. Madlaw a nairuamda iti ranget. Saanda a kayat ti paatiw. Ngem saan a maikkan. Dinak kabaelan! Ita, arestadokan. Ditakan! Timmarayan ti tagiyagko. Nasken a makalingedak. Amangan no nakarkaro pay a maisagmakak. Padre, pimmayso ti imbagam kaniak. Ania ti kayatmo a sawen, Mayora? Madama ti ranget iti nagbaetan dagiti pulis ken dagiti saan pay nga am-ammo nga armado. Ania? Dayta ti agpayso, Padre. Ket posible a dagiti nakitam nga armado ti karangranget dagiti pulis. Diosko. Segun iti kaudian nga impormasion a naawatko, medyo delikado kano ti situasion gapu iti mapaspasamak a ranget. Sawarenyo ti aglawlaw. Nasken a makasiguradotayo. Move! Yes, sir! Naut-ot ti damgis iti takiagko. Ngem saanak a paapektaran iti daytoy. Kabaelak daytoy. Adayo iti bagis ti sugatko. Isu a masiguradok a saanak a maan-ano. Chief! Adda sugatyo! Nasugatan ni Chief. Awan aniamanna daytoy. Damgis laeng iti takiag. Nasken a madalusan dayta, Hepe! Mabiit laeng, ta ayabak dagiti medics! Agyamanak! Asino ngata dagitoy armado a nakarangetmi? No kasta, awan pay damag no asino dagiti nakaranget dagiti pulis. Awan pay, Leon. Diak pay la ammo. Ngamin, saan pay la a nakasubli iti presinto da Hepe itay. Ay, amangan met no terorista dagidiay. Leon. Dayta ti rigatna itan. Amangan no nakastreken dagiti terorista ditoy ilitayo. Ay, sapay la koma ta saan. Nakabutbuteng no kasta. Wen ngarud. Sapay la koma nga agpayso, ta saan a terorista dagiti nakaranget da Hepe Salvador. Ania't madamagen, Maximo? Awan pay awag dagiti taotayo nga agpalpaliiw, boss. Marigatanda siguro nga agala iti impormasion, ta nainget la ketdi dagiti pulis ita. Ania ngata aramidek? Iti kasta, maammoan dagiti pulis tao Don Leon dagiti nakarangetda. Boss. Diak la ketdi itulok agsardeng pay daytoy. Sigurado makapanunot dagus Don Leon pamuspusan no saantayo pay la nga agtiknay. Ania ti pampanunotem, boss? Diak pay ammo. Ngem kas nakunakon, saanak agsardeng agingga saanak nakasigurado mabisto Don Leon. Ni Mister Wong, apay ngata nga umaw-awag? Ania ngata ti makagapu? Makaammo ditan. Sungbatak. Hello? Agyamanak, sinungbatam awagko, Monica. Ania ti masapulmo kaniak? Apay nga immawagka? Kayatko la maammuam a tao amam dagiti nakaranget dagiti pulis. Ania? Adu pamabasol ibatbato kaniak, amam. Ngem amin dagiti mapaspasamak ditoy San Bartolome ket isu utek. Imposible. Ammok dika mamati, ngem dayta agpayso. Isu nakisina kaniak ni Kusiomi Listaulan, ta planona gayam pabettaken Listaulan. Ania? Kasta kinatuso, amam. Hello? Hello? Agpayso ngata dagiti imbagbaga ni Mister Wong. Oh, nakarkaro manen a matikawak ita. Nangruna ket napaneknekak nga agliblibak kaniak ni Papa. Saan a pudno ti imbagana a rason idi rimmuar iti rabii ni Mang Buki. Dandanikan, Narding. Ania dandani? Adayo iti bagis toy sugatko. Ken maysa, damgis laeng daytoy. Sika talaga. Kasla ang-angaw laeng kenka ti amin. Simon. Asino dagiti nakarangetyo? Saanko pay nga ammo. Adda dagiti napasnag. Kayatko a kitaem ida. Ta amangan no adda mabigbigmo kadakuada. Sige, Narding. Agiddantan a mapan idiay morgue. Agurayka. Paruarandaka aya ditoy ospital? Saandak nga in-admit. Dinaitda laeng ti sugatko. Isu a makaruarak met laeng a dagus ditoy. Ni Monica ti umaw-awag, Simon. Mabiit laeng ta sungbatak. Amangan no napateg ti awagna. Apay a kitkitaennak lattan, Leon? Adda kadi parikut? Ay, pampanunotek laeng ti karadkadmo, Jonah. Dakayo ken ni Monica. Leon. Diak ammo no ania ti mapasamak. Nangruna, ket agkakanaten dagiti pagteng a saantayo a ninamnama. Ania ti kayatmo a sawen? Maawatamto met laeng ti amin, Jonah. Ikarik dayta. Napateg sa ketdi ti ibagam a, Monica. Talaga, Hepe. Ngem sakbay nga ibagak kenka ti amin, kayatko nga agkarika kaniak. Isu a nasayaat met ta kaduam ni Padre Simon. Nairana nga addaak idiay ospital ita inawagam ni Narding. Padre. Monica, kunam nga agdardaraska. Kasayaatan siguro no ibagamon kadakami no aniaman ti kayatmo nga ibaga. Mamatiak a napateg dayta, ta inkagumaam ti nakisinnarak kadakami. Talaga a napateg. Ngem kayatko nga agkarika pay nga umuna, Hepe. Ha? Bayat a nakasango ni Padre Simon. Agkarika koma, Hepe. Talagan sa ketdi a napateg dayta nga ibagam. Ania ngamin dayta, Monica? Padre, iti sangom, kayatko nga agkari pay nga umuna ni Hepe Salvador. A no bilang ta agpayso daytoy nga ibagak kenkuana, ket dina koma dangran ti amak. Apay, Monica? Ania ti maipapan ken ni Don Leon nga amam? Hepe, agkarika pay koma. Monica, maysaak a pulis. Biangko a protektaran ti asinoman nga adda iti peggad. Uray dagiti agbasbasol, protektarak, ta adda linteg a mangusig kadakuada. Isu nga iti sango ni Simon, agkariak. Ita, ibagam koman no ania ti makagapu ta apay a nakisinnarakka kadakami ken ni Simon. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode. Isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Awan a pulos ti pagilasinan kadagiti napapatay a taotayo, Amo. Nasayaat. Ket dagiti kakaduada a nakalasat iti ranget. Nalabit nga addada itan idiay kabakiran. Idiayen ti pagnaanda a rummuar ditoy San Bartolome. Ay, nasayaat no kasta. Ngem, dimo pagarupen a nakalusotkan kaniak, Pogi. Amo. Kayatko a siguraduem nga awan ti rumsua a parikut. Diak kayat nga agbiddutka, Pogi. Ta no saan, makaramanka la ketdi kaniak. Ania ti panagkunam, Simon? Nadagsen diay imbaga ni Monica, Narding. Idi pay laeng, addan atapko ken ni Don Leon. Ngem awan ti maalak nga ebidensia. Narding, ipalagipko laeng kenka. Saan met a sigurado ni Monica iti imbagana kenka. Isu ngarud a pinagkarinaka pay iti sango, saan aya? Simon. Sapay la koma, ta tungpalem ti karim kenkuana a dimo dangran ti amana. Kas iti nakunak ken ni Monica, maysaak a pulis. Adda pagrebbengak a nasken nga ipatungpalko. No bilang ta mapaneknekan nga adda kinapudno diay nakuna ni Monica nga inyawagda kenkuana, nasken ngarud a mapaneknekak dayta. Narding. Ti pampanunotek ita, no kasano a mapaneknekan nga adda pakainaigan ni Don Leon kadagiti nakaengkuentromi a kas nakuna ni Monica. Dayta ngarud ket. Saan a bale. Aramidenmi ti amin. Umayka ketdi, Simon. Mapanta idiay morgue. Bareng no adda mabigbigmo kadagiti naisagmak iti engkuentro. Monica, balasangko. Sigurado nga agdandanagen ni Mamam. Saan a bale, Yaya. Nagpakadaak met. Ken ni Mamam. Ngem saanka a nagpakada ken ni Papam. Dika agdanag, Yaya. Dinak met siguro kaunget ni Papa. Addaka met a kaduak. Ken adda laeng imbagak ken ni Padre Simon. Nakitak a kadua ni Padre ni Hepe Salvador. Yaya. Ania ngamin a talaga ti ar-aramidem, Monica? Siak ti madandanagan, balasangko. Agtalekka koma kaniak. Para iti pagsayaatan ti pamiliak ti ar-aramidek. Diak kayat a dumtengto ti kanito a pagbabawiakto ti amin. Gapu ta saanak a nagtignay. Ay. Sika man laengen ti makaammo. Ti importante, makaawidtan tapno saanen nga agdanag ni Mamam. Panagkunayo ngata, boss, mamati ni Monica iti inyawagyo kenkuana? Addan kenkuana dayta, Maximo. Ti importante kaniak, naibagak kenkuana amin. Boss. Ngem namnamaek makaapekto inaramidko relasion dagiti agkama. Boss. Ammok nasilib, Monica. No naalaman Don Leon a nanay panagtalek anakna, mamatiak kadagitoy kanito. Addan panagduadua, Monica, amana. Sapay la koma ta kasta nga agpayso, boss. Tapno mapadasan met ni Don Leon ti agparikut. Ha! Agsasaluno parikut impalak-amna kadatayo. Ket daytoyen, paglugian amin, Maximo. Agparikut metten, Don Leon. Naggapuanyo, Ising? Pasensiakayon, sir. Nagpakuyog la ngamin ni Monica a napan iti ayan ni Padre Simon. Kasta kadi? Wen, sir. Awan kadi ti nadlawmo bayat ti panagkuyogyo ken ni Monica? Ha? Ania ti kayatmo a sawen, sir? Ammom met a delikado ti situasion. Awan kadi ti nadlawmo a nangsurot wenno nangpaliiw kadakayo ken ni Monica? Awan met, sir. Nasayaat ngarud no kasta. Agannadtayo amin, Ising. Dayta ti makunak. Adda kadi mabigbigmo kadagiti ladawan nga adda ita ditoy morgue? Daytoy dua a lallaki. Masiguradok a karamanda kadagiti napan idiay simbaan. Simon. Saanak la ketdi nga agbiddut, Narding. Nakitak dagita a lallaki idiay simbaan. No kasta ngarud, kumpirmado. Dagiti nakarengetmi ket dagiti nakitam. Kunakto pay ket, adda la ketdi ti dakes a panggep dagidiay a lallaki. Saan a bale, nalapdanmi met ida. Ngem adda dagiti nakalibas a kunam, saan kadi? Mada man ti pannakasapsapulda. Isu a dika agdanag. Mamatiak nga iti mabiit, masarakanmi met laeng dagidiay. Iha, ania kadi ti mapaspasamak kenka? Apay kadi, Mama? Sumagmamanon nga aldaw a nadlawko a kasla adda ti mangburburibor kenka. Dina kadi pakadanagan, Mama. Awan ti dakes a mapaspasamak kaniak. Siguradoka, iha? Wen, Mama. Nasayaat no kasta. Amangan ngamin no ingetannaka ni Papam no madlawna nga adda pagdandanagam. Unayen. Nagsennaayka manen, iha. Pampanunotek la ngamin, Mama. Kasano no talaga gayam nga adda ti... Ti ania? Ituloymo ti kayatmo nga ibaga. Awan, Mama. Lipatemon ti naibagak. Saanen a dayta ti pagsaritaan. Sumagmamano nga aldaw a saanka a nakapasiar ditoy simbaan, Mister Wong. Medyo ngarud, Padre. Gapu siguro kapapanunotko kadagiti napasamak a labbes, isu nagsakitak. Ah, kasta kadi? Ket kumustakayo metten? Ayos metten, Padre. Ngem kasapulak pay inana. Amangan no mabignatkayo, ta nagpilitkayo nga immay ditoy simbaan, Mister Wong. Saan, Padre. Ti umayko ditoy, mangmangted kaniak piksa ken kiled pakinakem. Mister Wong? No imbettak, pammatik. Amangan no ania ketdin mapasamak kaniak. Isu saanakto umegbet, Padre. Basta kabaelak la ketdi. Kanayon latta umayak ditoy. Masmasdaawak iti madmadlawko ken ni Monica, Ising. Ma'am Chona. Amangan no adda met nasasaona kenka. Awan met, ma'am. Ngem uray siak, adda madmadlawko kenkuana. Ha? Adda dagiti gundaway a kasla adda dagiti banag a kayatna nga ibaga kaniak. Ngem no makaamiris, dinan patuloyen. Kasta met laeng ti nadlawko. Namin-anon a kasla adda ti kayatna nga ibaga, ngem dina met la patuloyen. Adda ngata ilimlimedna kadatayo, ma'am? Diak ammo, ngem kayatko a maammuan no adda man bilang ilimlimedna, Ising. Dika agdanag, ma'am. No bilang ta adda ti maibagana kaniak, ipakaammok a dagus kadakayo. Agingga ita, saan pay la a mapunas iti panunotko dagiti napaliiwko iti kallabas. Idi damo, naglibak kadakami ni Papa. Kunana nga adda ti talkenna a tao iti negosiona a nadisgrasia iti motor. Ket isu ti tinulongan ni Mang Buki. Ngem siak a mismo ti nakapaneknek a naglibak ni Papa. Gapu ta sabali ti imbaga kaniak ni Mang Buki idi kinasaritak. Maikadua, ti inyawag kaniak ni Mister Wong. Kunana a tao ni Papa dagiti naengkuentro dagiti pulis. Idi pay laeng, addan dagiti madmadlawko ken ni Papa a saan a nasayaat. Ngem diak ngamin naikkan iti gundaway. Ha? Adda lugan a nagsardeng iti bateg ti mansion. Innak kitaen no asino ti dimteng. Ania diay kunam, Maximo? Inyawag ti taotayo, boss. Adda kano ita ni Hepe Salvador iti balay ni Don Leon. Ania? Sapay la koma, ta ti atapkon ti mapaspasamak ita. Ania nga atapmo, boss? Sapay la koma, ta adda idiay ni Hepe, ta kayatna maammuan no ania talaga pakainaigan Don Leon kadagiti nakalangedda. Ania? No mapasamak dayta, Maximo, talaga masiguradokon, siak metten a ayon a napintas kasan. Napateg sa a banag ti pagsarsaritaan da Hepe ken Sir Leon, ma'am. Nalabit nga adda pakainaigan ti pannakadukot idi ni Leon. Saan ngata a napimpintas no kasangodakayo, ma'am? Uray saanen, Ising. Ibaganto met laeng kaniak ni Leon ti amin. Nangruna no maipapan nga agpayso iti pannakakidnapna idi. Ma'am. Baybay-am ida nga agsarita. Ala ketdin, tulongannak a mangisagana iti ipasangotayo ken ni Hepe, apaman a makapagsaritada ken ni Leon. Interogasion kadi daytoy, Hepe Salvador? Saan, Don Leon. Agdamdamagak laeng. No interogasion daytoy, inimbitarankayo koman idiay presinto. Ngem, ania a gapu a damagem kaniak no am-ammok dagiti nakarangedyo? Don Leon, wen wenno saan laeng ti sungbat dayta a saludsodko. Hepe Salvador. Nagsimple laeng met ti saludsodko, saan kadi? Wen wenno saan laeng ti sungbatna. Ulitek, Don Leon. Adda kadi am-ammoyo kadagiti ladawan nga impakitak kadakayo? Ladawan dagiti napasag iti engkuentro a napasamak iti nagbaetanmi? Awan ti am-ammok kadagiti impakitam a ladawan, Hepe Salvador. Ket ulitek, pasig a mannalon dagiti buyotko. Diak pulos nangala iti taok nga armado. Malaksid laeng kadagiti adda ditoy mansion nga agbabantay. Isu a pangngaasim, Hepe, pumanawka la koman. Ta no maammuan dagiti aginnak dayta nga ibagbagam, nakarkaron nga agdanagda ket dayta ti likliklikak a mapasamak. Apay a dikay makaidna, boss? Pampanunotek ngamin no ania nagsaritaan Don Leon ken Hepe Salvador. Boss. Ngem sapay la koma ta addan ti pagbanagan a bayagen kayatko mapasamak. Ti cellphone ko. Speaking of the devil, ni Don Leon umaw-awag. Alan, Maximo, panawanak pay laeng, ta sungbatak awag Don Leon. Wen, boss. Don Leon, nakaawagka met. Ayupka, Mister Wong. Mamatiak nga adda pakainaigam no apay nga immay ditoy ni Hepe Salvador. Ket nagdamdamag kaniak maipapan iti napasamak nga engkuentro iti kallabes. Ammom met gayam agtanag, Don Leon. Lumbeng laeng ngamin manglugin nga ayunannak napintas kassat. Ania? Patiek dimo aklonen nga adda pakainaigam kadagiti napaspasamak kallabes a siak nagpalang dakes, Don Leon. Ngem ammok a sika utek ti amin. Ket ita, lak-am met ngarud panagbalesko kenka. Ayupka, Mister Wong! Kinaeknak. Pues, padaanam ngarud no ania ti aramidem. Siguraduek kenka a dinak kabaelan nangruna ditoy mismo a teritoriom. Pinutedna salitaanmi. Ti aginlalaing a Don Leon, nalaus danagna. Ngem nagipangta, isu nasken agsakanaak, ta sigurado a dakes aramidenna. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Mamatiak nga adda ti saan a nagustuan ni Papa iti panagsaritada ken ni Hepe Salvador, Mama. Kasta met ti nadlawko, iha. Ken napaliiwko ti diarna itay adda inawaganna iti cellphone. Mama. Ania man ngatan ti mapaspasamak? Padasem a kasarita ni Papa. Bareng no ibagana kenka no bilang adda parikutna, Mama. Kasta talaga ti aramidek, iha. Diak la ketdi mabalin a baybay-an ni Papa. Awan a pulos ti inaklon ni Don Leon, Simon. Kasta kadi? Ngem ania ti nadlawmo kenkuana bayat ti panagsaritayo? Ay, nalaing nga agartista ni Don Leon, Simon. Awan a pulos ti sabali a nadlawko iti diarna bayat ti panagsaritami. Ania? Dayta ti agpayso. Saanmo a pulos a masirok no adda kinapudno dagiti ibagbagana wenno awan. Ania ngarud iti panagkunam, Narding? Adda kadi pakainaigan ni Don Leon kadagiti nakarangetyo itay nabiit? Narigat ti agipapan lattan. Kasapulan ti natibker nga ebidensia, kunak manen. Isu a nasken nga agtignayakon. Agurayka, Narding. Apay a sika laeng? Naibagakon kenka iti naminsan, Simon. Adda atapko kadagiti dadduma a kakaduak. Amangan no mabuliliaso laeng ti aniaman a narugiakon iti kanito a makadanon kadagiti maseknan no ania ti plano. Amo, kasla makapungpungtotkayo. Naimbag ta ammom, Bogie. Amo. Sika ti makagapu daytoy a mapaspasamak ita. Ammom kadi dayta? Amo, pakawanennak koman. Pangngaasim. Saanko a ninamnama nga agbanag iti kastoy ti amin. Kayatko la koma ngamin ti agsigurado. Ay. Diak ammo no ania ti saritaek maipapan kenka, Bogie. Isu a kasayaatan siguro no pumanawka pay laeng iti sangoanak. Ta amangan no ania ti maaramidko kenka. Asitgannak laengen no payabanka. Agluglugi pay laeng ti amin, Maximo. Boss. Kitaek laeng no ania aramiden Don Leon ita. Di met kinunam nga impangtanaka ni Don Leon, boss? Well, Maximo, ngem saanak mabutteng. Ta ammok, saan basta makapagtignay ita daydiay. Gapu napunot itay matang Hepe Salvatol. Ha! Tuso ni Don Leon. Kas kanayon ibagak kenka, Maximo. Ngem saanak paabak ken natusona. Kas nakunakon kallabes, napintas gundaway laeng ul-ulayek. Ket ita, nadanonen a pintas gundaway. Siak met ita, nayuna a napintas, kabsat. Diak nasiputan ti kasta a diar ni Sir Leon, Ma'am Chona. Basta kasta ti nadlawko, Ising. Ket ammok nga adda ti nadagsen a makagapu. Alla, ania ngay ngata ti makagapu, ma'am? Diak ammo, ngem masiguradok nga adda pakainaigan ti umay ni Hepe Salvador ditoy mansion. Ay sus, amangan no addan nakalap ni Hepe nga impormasion maipapan iti napasamak ken ni Sir Leon. Ha? Dayta ti agpayso, Ma'am Chona. Amangan no kasta nga agpayso. Ala, saan a bale. Kasaritak ni Leon. Adda sumagmamano a guardia iti ayan ti gate. Uray iti main door, adda guardia. Dumsaagakon. Ket dumanonak dita pagtaengan ni Mister Wong. Hepe, ania ti ar-aramidem ditoy? Ni Mister Wong ti gagarak. Isu laeng ti pangibagak no ania ti gagarak. Ha? Adda kadi ni Mister Wong? Adda. Mabalin kadi a pakidanon kenkuana nga addaak? Napateg ti pagsaritaanmi. Awan ti parikut kaniak, Chona. Ania koma ngay ti parikutko? Leon, agasawata. Apay a nasken nga ilimedmo kaniak ti amin? Awan met a talaga ti parikutko, Chona. Leon, ipalagipko laeng kenka. Ammok ti maipapan iti nalimed a negosiom. Isu a saan a rumbeng nga agilimedka pay kaniak. Ania ti parikut? Hustoka. Adda pakainaigan ti iyuumay ni Hepe no apay a kastoyak ita. Apay ngamin, ania ti imbagana? Pagsalsaludsodannak maipapan kadagiti nakarangedda itay nabiit. Ania? Isu a maaburidoanak ita. Ta amangan no adda maduktalan da Hepe Salvador. Ania maipaayko kenka, Hepe? Pasensiakan, ta kastoyak nadanonmo. Awan aniamanna, Mister Wong. Panagkunak, kasayaatan no baliwakto laengen ti umay makisarita kenka. Madlaw a madi ti riknam. Nalabit gapu daytoy agpaliwpaliw panawen. Ngem kabaelak. Ania ngamin maipaayko? Kasayaatan no aginanaka laengen, Mister Wong. Agpakadaakon. Baliwakto laengen ti umay. Nasiribka talaga, boss. Nagpammarangka gayam a masakit itay nakasangom ni Hepe. Kasapulan silib no maipapanan kadagiti kakasta pagteng, Maximo. Mamatiak a adda pakainaigan a pasamak langed dagiti saludsodenna. Met la gayam, boss. Gundawayyo koman tapno nakarkaro pay a maimamegyo ni Don Leon. Maximo, nadnadlawto ti gaggagalak ti amin no inaramidko kasdiay. Ania? Dayta agpayso, Maximo. Isu diak tinukbaan gundaway. Diak kayat agdalasudos. Ta ammok met a siakon ay-ayunan ita gundaway. ken Papa iti siledda, Yaya Ising. Wen ngarud, balasangko. Saanda pay a rimrimmuar a pulos. Ania ngata ti mapaspasamak? Apay nga agpukpupokda metten iti siledda? Dika kadi agdanag, Monica. Saan a bale ta addada laeng met ditoy mansion. Ti makapadanag ket no agpadada a rimmuar. Sabagay met ketdi, a. Amangan no madamdama laeng ket rummuarda met laeng. Nalabit nga agsarsaritada iti nalapat. Pasensiaka, Narding. Nabayaganak a nagsubli ditoy simbaan. Ta adda napateg nga inasikaso. Awan aniamanna, Simon. Itayka kadi pay laeng ditoy? Saan met. Abiitak pay. Ania ti maipaayko? Naggapuak iti ayan ni Mister Wong. Ket ania ti napasamak, Narding? Nadnadlaw nga agpampammarang kaniak ni Mister Wong. Ania ti kayatmo a sawen? Kunana a masakit, ngem ammok nga agpampammarang laeng. Isu a nagpakadaak met la a dagus. Ania ti maipaayko kenka ita? Pangaasim, Simon. Sika ti mapan idiay ayan ni Mister Wong. Ken pay idi, agkiddawka iti donasion. Ania? Ngem, Narding, saan nga aramid ti simbaan ti mapan iti pagtaengan ti asinoman tapno agkiddaw iti donasion. Simon, kayatko la a mapanmo paliiwen ni Mister Wong. Kayatko a maammuan no husto ti atapko a nagpammarang laeng itay napanak. Pangngaasim koma. Ania ti nagsaritaanyo ken ni Papa, Mama? Mama, pangngaasim koma ta ibagam kaniak no ania ti nagsaritaanyo. Uray ania ti ar-aramidek, iha, dina kayat nga aklonen nga adda parikutna. Nakaisem latta a nakisarsarita kaniak. Ania? Dayta ti agpayso, Monica. Anian ni Papa? Apay a kasdiay ti aramidna ita? Apay a dina kayat nga ibaga no ania ti agpayso? Diak man ammo. Ngem sapay la koma ta agpayso nga awan ti parikutna. Sapay la koma ta awan ti dakes a mapasamak kenkuana. Sige, iha. Ta adda pay nasken nga aramidek. Natangken a talaga ni Papa. Ngem saanak a sumuko. No saan a napagpudno ni Mama, siak ngarud ti mangipamuspusan iti amin. Ania daytoy naka-sketch a plano, boss? Daytoy sketch mansion dagiti Locante. Ha? Kinonsaboskon maysa kadagiti kalaingan inheniero ditoy San Bartolome tapno makaalaak laeng sketch mansion dagiti Locante. Ania ti aramidem iti dayta nga sketch, boss? Importante daytoy, Maximo. Di met ta ibagakon kenka iti naminsan a kayatko pabettaken mansion dagiti Locante? Wen, boss. Dayta pakaalamatan daytoy sketch mansion dagiti Locante. Daytoyto a dalan naimbag tapno malipugmo daydiay mansion a saandaka matilliw. Adda nagsardeng battog. Inka kitaen, Maximo. Amangan no nagsubli met daydiay Hepe Salvador. Naimbag la ketdi ta rimmuar da Papa ken Mang Bugi. Makumikom met da Mama ken Yaya Ising. Nawayaak a nakastrek ditoy biblioteka a pannakaopisina metten ni Papa ditoy mansion. Ditoy a mangrugiak a mangduktal iti kayatko a maammuan. Mamatiak nga adda amin ditoy dagiti agkakapateg a dokumento ken aminen a napateg nga alikaman ni Papa. Talaga a saanak a kontento iti makitkitak a panagbaliw ni Papa. Ammok nga agpampamarang laeng tapno saanmi a maduktalan ti palimedna. Aha! Dayta bassit a vault ni Papa. Dayta ti nasken a malukatak. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen iti tuloy ti tampok nga istoriatayo ditoy laeng programatayo, Iloko Love Stories.